Dzień dobry, witajcie tutaj Aezu z kanału Freaky Gamers, jest ze mną kucający. Ja jestem, dobra, jedziemy, nie ma czasu. Bardzo dobrze, ale Mikołaj ma 34 minuty. Swojego życia. Dobra. Radium Blade. Jeśli byliśmy tutaj. Smutno, ciemno-fioletowo. Boję się. Samochodem tutaj było lepiej. Jak to jest daleko? Slagget Psycho. To nie ma szans. Co gówna. Gówniaki. Teraz wszystkich kurwa wybiję! Wychodzimy w pokoju, chcemy tylko auto, a wy do nas z mieczem. Właśnie. Mamy do was z moim shotgunem i z twoim. Z moim wszystkim. No nie! Te zgony są ostatnio permanentnie za częste. Wow, panie. Moja broń nie jest głupia. Nie jest. Beczki. Siadaj! Co? Siadaj. Jestem autonomiczny. A, jedziesz sam. Dobra, ja będę jechać za tobą. Dlaczego? Bo ja nie wiem gdzie. To dlaczego ja mam wiedzieć? Ty sprawdzałeś. To dziwny pogląd. Dobra. Nie pomać, ale nie musisz tak dokładnie powtarzać. Chyba ten. Jaki rajdowiec! Się znalazł. Dobrze pojechałem. Widzę, że tu się już zabawa zaczęła. Beze mnie! Patrz, otworzyli. No. No nie! I'm gonna pay... Eric next is Boneyard. Ja to myślałem, że to będzie autostrada. Jeszcze raz. Mamy się wrócić? Żeśmy sobie długo pojeździli? Nie, nie. Mamy się teleportować. Nie, mamy... Tada! Wykonane, wykonane. To. Dobra, Trzymaj kolejna. pipeline. Dobra, headujemy. Jaki skok. Tylko fajna woda. Nie jest woda. Co to? Zola się czącho. Tutaj. No! Dwa. No! Dobra, nie wiadomo. Zola się czącho, straż się grobu miesza. Kurwa, drabina odpadła. Gotuję pompę sterzy. Jak to jest, że drabina się łamie i jeszcze zapierdalać w innym miejscu? Plikiem se jada na szychta. Plikiem se wracam z roboty. Gadaj, jedź, kurwa. Na głowie mam Google Carrera. A dalej nie pamiętam. No nie strzelaj we mnie! Oła. No panie, przez pana jeżdżę jak pijany. Dlaczego? To żeś se pojeździł. Tu jesteś. Masz, prowadź. Nie, Prowadź, ja nie umiem. to też prawda. Ale jak ja tam mam? Tędy? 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 No! Bardzo dobrze. Nawet 1-0. ja w ludziach.
Overload Pump Station 1-0. Wow. Ale tych robocików nie było. Pump Station zrobiony. Zrób drugi, żeby nie było, że nic nie robisz. Sprawiaj choć pozory, poudawaj trochę. O Jezu, ażem się zmęczył. O. No ciągle no, zapierdalaj, tam i z powrotem, tam i z powrotem, tam i z powrotem, tam i z powrotem. Ej, nowy robot. No, SCP loader. Nie, zostaw! Dobra. Robię gnoja. Jest! O, z tyłu RPG. Naprawia go, naprawia. O nie, co tam się dzieje? Co? Kurde, działko tam dali. No nie. Dziękuję. Apteczki wypierdalamy stąd. Tu robot jest. Czemu on to Jedziesz? Jedź. Tu po tej kładce przejedź. Nie udało się. Dobra, jedź tam, na prawo. Albo nie, albo tak, nie wiem. Mogliśmy jednak nie przeskakiwać. Dlaczego? Aha. Dobra, tak pójdziemy z buta. No. Ale... Aha. Nie! Za daleko. Dobra, jedź. To jest... Aha, bo to jest po drugiej stronie. No. Nie wjeżdżaj w jeziorko. Dobra. Dobra, już resztę możemy chyba później. Można też pojechać. No. Można. Dobra. A jest tam coś fajnego? Nie. Nie! Chciał mnie Co? wejść pod ziemię, a tam jakieś pedofile. No dobra. Iridium Pump Station. 2. Skrzyneczki. Dobre. Dobre, bo polskie. Co? Roboty. Bynajmniej nie drogowe. O! Co ty z tymi granatami? Ja jeszcze rzuciłem mój. Ja pierdzielę, znowu się zaczyna obłęd. Co? W medalu sobie odpoczniemy. Chyba. Tu się okaże, że w medalu jeszcze większy paździerz. Za tobą! Tak, o, już widzę. Nie, padłem. Padłeś, powstań Powerade, pamiętaj. Nie dam ci koku. Yes! O, czy tutaj? Kopię na wszystko to? O, to, że mi nakopał? O uju! Miałem Ej, plachę. na ty. O ciule! Zaś nie wiem co się dzieje. No, A, jest zawór, dobra, jest zawór. zginęłem perfidną śmierć. Ale zadanie wykonane. To bardzo dobrze. Liczy się zawsze zadanie. Straty wojenne.
Zawsze wchodzą. Oralne. Oralne. Dobra, idę tam do ciebie. Kurwa. Prędzej. Jest to pseudenko, które ja podniosłem tutaj. Oj. Już! Same nogi! Ręce, które leczą. Nadchodzi! Granat rozdupcenia! Mój biedny komputer, kurwa. Wszystkie te okruchy życia przeliczyć. No co za gnój! Dzień za dniem stoisz. No nie, Mikołaj! Przykro mi, winda już wystartowała. Aha. Życie toczy się dalej. Umrzyj tam, będzie łatwiej. No już umarłem se. Bardzo dobrze. Wcześniej. Gdzie ta winda? Ty się dalej pod ziemią. No. Łociul. No wyłaź. Jezus Maria, ta winda zjeżdża teraz na dół. Czekam na windę. Winda! Skagi. Do góry, szybciej! Szybciej! I mamy całego dnia. Szczególnie, że jest wieczór. Właśnie. Ja jestem u ciebie. Skurwysyny. Dobra, wsiadaj. Już. Ale już wiem, do czego są te ogniwa takie te całe, co wypadają. Dlaczego? Do tarczy. Do mojej przynajmniej. Dobra, idźmy. Dobra, dojechaliśmy. O! Overload Pump Station 3-0. With pleasure. Taki catchy tchem się odpalił. O, już zawory. Fajnie. Hit pipeline with a vehicle. O, to może być ciekawe. Ej, niewidzialni. To jacy niewidzialni, jak ich widzisz? W sensie tacy kurna ten... kamuflaża takiego mają. Tak w Crysisie. Predatory jebane. Nie, twoja wieżyczka Co moja wieżyczka? padła. Co tam się dzieje? Walka na śmierć i śmierć. No, bym siedział. Rozpierdolę! Wow. Yes! No co za gówno to latające. No nie. Nie! Nie! Dobrze, No nie uciekaj mi! Zasób wulgaryzmów powiększył. Spierdzielił frajer. No. O! Czemu tutaj? O! Dzień dobry. O! Jaj. No co za gówno. No ja dobiję. No kurwa. Okej.
Bardzo niekorzystnie nas wyjebało, chciałem zauważyć. Nie, czekaj. Co? Aha, dobra! Good. Now, ram the pipe with your vehicle. My już tam nie musimy walczyć. A no, Hopefully. już jestem... Hit pipeline with a vehicle. Dobra, to ja to zrobię, co? A ty to kręć ładnie. Kręcisz? Kręcem! Lecę! I heard that all the way back in Sanctuary. You can get to the stockade. To było piękne! Aż... Aż się auto zablokowało. Aha, chciałem powiedzieć coś innego. Dobrą mamy iść! To... Ociul. Chyba tam. W filmie ten, w Roku Bram. To... Stalingrad ze śrułami. Which Hyperion info stockade? Alright, why not? What's the problem? Nothing bothers. Transmix regulator station. Why not? Trolololo. To jest, kurwa. Nie, chcę moje. A, tam, dobra. Gdzie? No, po drabinie. Aha. Słyszałem wroga. No więcej, nawet go widziałem. No, patrz tego. No! Strzelaj! Ja cię uratuję. Dobra. Nie ma. Kielen time! Nie, nie! Stawiam na dół. Czy któryś chce przyjść i z nami powalczyć? Kurwysyny. Prosiłby mnie. Trochę za dużo was tu. Trafel. Elrate Nexus Badlands. Przewiduję, że będzie rozpierdol. Wow! A to ci nowość. Ot taki wniosek. Oleje się slag. Apetyczny. O! Skagi, tego nie przewidziałem. Every bit of data in the Hyperion network ends up archived. To chyba jednak nie było do mojej tarczy. Information, security footage. It all flows to the stockade. Get inside. Chodź. Good news, everybody. I stole the drop bars. Hyperion was no match for my city. When the time comes, we'll fight our way to the vault together. O, krzyżucił na mnie! Co ja ci zrobiłem? Przypominają mi się te pierwsze levele w tym śniegu tam. To... Jak było? Wow! Ale fajne! Tylko... O kurde. Zaś ten... Te kombat inżyniery tu już nawet z pralki ci wyjdzie. Lud midget, ale jajka. Ty on mnie jeszcze zabije. Pomóż. Ej, ale... Nie będę strzelać, dobra? Twórcy tej gry chyba mieli jakiś kompleks i chcieli za wszelką cenę pokazać, że małe też może być fajne. Już byli mali. Jak ja. Oh, white. Ile masz wzrostu? 1,20 m.
Kurwa, Aha. nie w plecy! Nie chcę walki. Chcę... O ja jebie. Chyba Co? nie przeżyję. No chyba nie. Rozjebie go. Rozjebie go. Rozjebie go. Rozjebałem go. Dobrze. Następny. Nie chcę. I do wanna fight. Wanna meet my girlfriend? Jesus stole my girlfriend. Piosenka była. Roland, Zed, if you're receiving this, respond as soon as you can. Blake came back again today. No. Showed me some faked pictures. To of byku. the Yes. city was burning. A lot of people Udało dead. się. Blake A my- said his boss O burned the kurwa. pictures to the ground when Co, everyone ty to living widzisz? there wouldn't move out. O, wbyty. Those pictures had to be fake. You and the rest of your pals were holed up in New Haven. To gówno musimy rozwalić. Stop. O, nie jest zaś taki, no trochę jest. Jebnie! Fajerwerki. Dobra, rakiety mi się skończyły. No, z shotguna będę pierdykać, no ale... Aż mnie dostaje. Jaki wielki skurczybyk. Krytykale wchodzą. Jebnie! Jaki geniusz! Szczęśliwego nowego roku! Wieżyczko, napierdalaj! Walisz tam w niego! O! O panie. Odrzucił. Aż nas noc zastała. Ja pierniczę. O! Jebnie! Ła, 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 ła. Z czego on to wali? Nie wiem, ale przydałaby się pomoc. No nie bardzo mogę. No chodź tu. No nie mogę! Jak nie mogę, to przez nogę. Chodź. No nie mogę! No chodź. Kurwa, nie mogę! Jebnie! I żebym się zesrał. Out of ammo, out of order, kurwa, out of wszystko. Jebnie to jebnie, na chuj drożyć temat. Tegnajo. No się przydała rakietka, no ale nie mo. No, zaczyna się chwiać. Pijany. Polski robot. A jebnie. Jebnie! Nie we mnie! Nie we mnie! No ty mendo społeczna! Dodałbym jeszcze partykule skurwiała. Ale dobra, teraz chodź. O, nie mogę! Mikołaj! No napierdalaj w niego! No nawalam, ale to nic nie daje. No coś daje, nawalaj, nawalaj. No fajnie, teraz zginę. A ja go zaraz zabiję. Fajnie zginąłem. No ja też. Ale moja wieżyczka jest jeszcze na stanowisku. Jej! Kurwa. The Hyperion Corporation welcomes you back from your visit to the undiscovered country. Pomógł, to by było lepiej. Chuja. Pomógł. Co jestem Caritas? Też się nie mogę następnym razem. O, nic nie pomogę, muszę nie rzeczniałem. Muszę nie. Ale windę wezwałem, no. I tak skoczył, nie? But you didn't see what she did to her mother.
I had to restrain Angel's power. You get that? Na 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 na. Sorry for profit and power too. Don't listen, Vault Hunter. Czerwona suka. Angel long before you. Kurwa. Bagan. No i to samo. O panie! No. Banda z konstruktor to jest... O nie! I can stab her over Nie widzisz kurwysyna. and over, and it just heals right back up. I'm told it's accurate. She looks pissed. Zobacz. Fajnie. Dobra, jeszcze trochę. Jest! Dobra, teraz... Zapomaga dla mnie. Nie mogę. No! Przestań! Dziękuję. Spierdalaj. Napierdalaj. Kurwo! Kurwo! Co tam leci? Co to jest jetloader? To już wcześniej było. Kurwa. Ja nie widziałem. O ja jebie. Dobra, przeżyłem, ale... Ja wiem, czy to ma większy sens. Nie! Nie ma. Trzeba jakoś dobić. O, krytykale napierdalam. Tu nawet na dole są czekać. Ładuj tego shota. To była ta winda. Oj, zginę. Oj, zginąłem. Tak. Co to ma być? Rzeczywistość, skurwysynu. Tego latającego gnoja. No. Dobra. JNK? Kurwa, może jeszcze, nie wiem, Kongres Nowej Prawicy. Janko, Janusz Korwin. Wiadomo. No, Dobra, chodź na górę. No właśnie nie wiem. Ja wiem, gdzie jej nie było. Nie było jej tutaj. A nie tam? Chyba tam. Dobra, wchodzimy do Hyperion Info Stockade i kończymy to, bo Dobra. znowu jest taki zapierdol, że mi starczy za wszystkie gry, jakie przeszedłem. Ale nadal. Skill. Do medala szykowany jest. Czy skill z tego to się do medala nie przyda raczej? A jakby go stąd napierdalać? Skurwego syna. Critical. Ja też mam krytykale nawalam. O panie. O, już nie będzie criticali. Przygwożdżenie. Jakie przygwożdżenie, to nie Battlefield. Tak? Leci wielka, podejrzana rakieta. Gdzie? No na niebie i druga. O matko boże.
Radziłbym spierdzielać, nie? Bo jak To to... ma być? Padłem. Offside power, ej! Yes! Pierdolać! Rej, to gówno! Ła. I... O, odsłonił dzióbka, można mu napierdalać. Jest! Yes! Level up! 30! Kurwa. Mi dosłownie troszeczkę brakuje do 29. Nie wiem ile minęło, czy mi się jeszcze tam kamera nagrywa. Jak nie to entschuldige. Już se go naprawiasz, fajfusie. No, No, co to fajne wezmę? Coś sobie. jest! 29. Great job, amigo. No! Koniec! Czekaj, dobiję gnoja. Gnoi. Dobra. Crysisy się znaleźli. Właśnie. Dobra, Dobra, jeszcze sektor ostatnie clear. wylewelowywania. Postaci na koniec. Koklusze mnie chyciły. Dobra, już mam. Dobrze. Przypuścić, kurwa, nie wiem, no nie wiem, no sam nie wiem. Co by tu pójść? O, przestała mi się kamerka nagrywać w tym momencie. No, słyszałem. Plumpnęło. Dobra, ale to akurat. No. To z tej strony był Mikołaj Profesor Wulord Scaramanga! oraz Marcin z kanału Freaky Gamers, czyli ASW13. Narka.